Andri. Sten. Mida sa tegid siin, et sa nagu siia ujuma jäid? Pigem küsimus, mida ma 7,5 minutit tegin, et mis ujuma jäin. No osa sellest muidugi ootas selle taga, et me hakkaks salvestama. Trials Risingut, mis on Soome peaministri, nüüd see peaministri endise presidendi järjekordne ja sissekanne Trials seeriasse. Kas tema siiani teeb seda või? Jaa, üksinda. Oma enese kätega. Sellepärast Soome riik ongi nii palju parem kui Eesti. Alustame sellest, et ma näitan, näe, kõik terve maailm on avatud meie ees valla. See on ma ei näe Soomes mitte ühtegi sõitu. Suur auster. On isegi. Ja me lähemegi The Flying Finni kõigepealt sõitma. Sellepärast, et sa kommenteerisid nende ebaadekvaatsust ja nüüd meil on aeg tõestada vastupidist. Ebaadekvaatsust? Mis mõttes? Et neil ei ole ühtegi selles mõttes. Eestil ei ole ühtegi rada. Ja ma just väitsin, et Soome on nagu nii tuus, et nende peaminister, ex-president teeb siuksed asja. Et mida Eesti peaminister või ex-president või teevad? Okei, tegelikult Ratasel oli ju mäng. Jah, aga... Ei, oota, mida? Ratasel oli mäng. See mingi jalgratta sõitmine, kus sa pidid aukudest mööda sõitma, siis sa võisid võtta jalgratta. Oota, nüüd, ma alustan algusest. Ühesõnaga, tagasi teema juurde, siis tegemist on Soome Studio Red Links järjekordse loominguga. See on põhiseerias, on see kuues mäng. Juba? Jah. Mis aastast? 2000, nagu ma enne vaatasin, algas Trialsi seeria Java mänguna. Juures. Ja siis järgmisena peale seda tehti valmis üks, oi, nüüd ma läksin viltu, peale seda tehti valmis üks mitte Java mäng, aga mitte ka nagu nii-öelda see konsoolikas, kus nagu see populaarsus algas. Mis ajast alates nad Ubisofti minu arust, kas lükata tõmmata on? Fusioniga äkki või? Okei. Oi, nüüd mul, opa, oota. Sul läheb, mis alvast, see rääkimine ja mängimine ei ole absoluutselt teema, kus juures ma avastasin praegu Trialsiga eelkõige. See vist on siuke, ma natuke enne tänast salvestust mängisin seda. Oi. Mul tuli meelda, et mulle jõhkralt meeldib see mäng, ja. Sest et ma olen tegelikult seda sama mängu enne siin mänginud. Kui nüüd täiesti ausa. Boom! Sest et Gamescomil ma mängisin seda oma hea 25 minutit ja siis sain ka lasta endas pilti teha nii-öelda selle Trialsi mootorate kõrval, aga ma ei teinud seda. Miks ei teinud seda? Siis mul oli see võimalus ja siis ma ei taha kasutada asju, mis võimaldatud on. Mul oli hõbe, väga hea. Siin, jah, kusjuures siin nagu vahel on raske aru saada, siin selle härrasmehe all, nagu sa näed, on see pisike hõbemedal. Mm-hmm. Või noh, nii-öelda hõbemedal ja siin on rada, kus ma ei ole käinud. On lihtsalt luukere pea. Aga see näeb veits välja nagu hõbemedal. Ma siis peaks nagu suht meil vahet teha, jah? Jah. Okei. Okay. Vaatame, mis... Ma arvan, et neil on salajane plaan müüa ka 75 toliseid telekaid selle mänguga koos. Ubisofti lendal. Jah, täpselt. Ubisofti uued telekaid. Eves soovitab. Eves ise on enda kätega kokku ehitanud. Mm-hmm. Seeria varasemate osadega võrreldes siin vist erilisi nagu muutus ei ole. Võibolla need taustale on rohkem pandud seda müra nii-öelda. Ilusat müra isegi tegelikult, sest... Mis mina panin tähele on ka see, et siin kohati ju nii-öelda need... Kuigi see on nagu tasapinnaline mäng, mm-hmm. selles mõttes, et sa ainult nagu põhimõtteliselt pöörad ennast üles alla, siis siin oli üks kaart, mida ma proovisin, kus kaamera nurk muutus. Mida mina ei ole selle seeria puhul varem täheldanud. Vist on, ma ei oska pead anda, ma ei ole nagu niivõrd mälusoppidesse talletanud seda. See oli päris loos surm. Ma ei ole talletanud neid spetsiifilisi detaile. Okei. Et nüüd 100%-lise kindlusega öelda, et kuule jah, et tegelikult on tõesti niimoodi, et eelmine kord kaamera ei liikunud või liikus või midagi. Aga siis räägime tunnetest. Tunnen väga hea seda, mis nagu tuleb esile, kui seda mängu mängida. Op! Küll on aga muutunud see, et eelmises osas olid need trikitamised esiplaanil nii-öelda. Aga siit on nad jälle välja jäetud. Ju siis ei... Oho, see on ka päris äge trikk. Ju siis ei olnud nii ägedad paljud inimeste arvates, kui
Red Links ise lootis. Võib-olla sellepärast Antti Ilvessuu ongi nüüd pigem peaminister kui president. Aga seal minu mõelest see Trialsi konseptsioon on nii puhas, et seda nagu trikitamisega nagu kuidagi parandada olekski suht mõtetu. Mm-hmm. Või noh, ma nagu ei näe mõtet selle, sest et see mäng on fun, see mäng on hästi kiire. Mida me siin ka praegu näinud oleme, et sa õnneks demonstreerid radasid, mida sul väga hästi välja tule, nagu sa just praegu seda tegid. Et siis restartimine on hästi loomulik osa selles mängus, mis on nagu tuus ja nii peakski olema. Juhei! Said pronksi. Ma arvan, et selle video raames on kõik pronksmedalid kulla väärt. Kas sa peaksid vaatame kasutama veredopingut? Jaa, kindlasti väga aktuaalne teema. Lähme vaatame korra seda kastikest, mida ma sain, sellepärast, et siin nagu ka teistes tänapäevastes videomängudes on hästi palju kastikesi, kus sees on hästi palju asju, meil on siin kaks tükki nüüd. Avame need. Las ma arvan, sealt sa saad riidesemeid. Ja kleepse ja mingit ja ühe ratta. Mul pole õrnaimegi, miks ma peaksin tahtma neid kleepse enda asjade külge kleepida. Mul on sellest nagu suhteliselt savi, aga vahet ole. Ja teeme selle teisega lahti. Bara bing, bara bum. Sticker. Ja veel kleepse. Väga hea. Lähme vaatame, mida need teevad. Kuhu ma saan? Oi, Jeesus. Need on natuke liiga palju. Tulin ära kohe. Näite korraks seda tegelase muutmis ka. Kui sa vist läksid kohe ratte juurde. Vaatame niimoodi ratast, mis me siin on. Kas meil on midagi uut? Oi, see on päris uus. Siis me saame ju selle külge panna. Equip. Ma saan müüa ka. Ma saan müüa ja sellepärast, et kastis on hästi palju korduvaid elemente tegelikult. Seega, see on selle tarbeks väga hea. Ma olen aru saanud, et see on siis norm, kui sul on hästi palju samu elementis ja hästi palju kleepsis, saad erinevalt vist nagu panna neid. Kas kleepsu saad ka müüa või? Ju siis. Või vahetada? Ei tea. No albumist või? Jah. Vaata, mis see on. Võidupositsioon, paneme no, selle. Kunagi vahetati udukaid. Siin on maailma kõige mõtletumad asjad üldse. Siin väiksed animatsioonid, mida saad muidugi osta. Nagu sa näed, seal on mingi hõbedane tamme tõru all ja seda saad päris raha eest osta. Mm. Sest miks kellele, mitte? Kellele ei meeldiks asjad, mida saad osta? Siin on, kui sa kaotad ja kui sa võidad ja see on dramaatiline. Mm. Ja siis saad paljas. Jah, paljas olla. Ma ei hakka enda lillat ihu muutma. Gear on ka siin. Selle kiivri sain ma mingi eriversiooniga kaasa. Mm-hmm. Väga uhke härrasmees. Jah, ja siis tagasi sõitma. Ega siin ei olegi midagi. Oota, tegelikult ma tean väga hästi, mida ma tahan. Aitäh, contract complete. Yes, nüüd saame Siberis sõitma hakata. Mingist võistlusest osa võtta. Saaksid olla nagu vana eestlane, sõidab Siberis. See olid siin. Kõigepealt läheme siia muidugi. Trials Rising on ilmselgelt katsetus nii-öelda uut rahvast juurde meelitada, sellepärast, et siin on hästi palju selliseid tutoriale. Üks mul läks päris halvasti, muidu on nagu suhteliselt hästi läinud. Mis õpetavad nii-öelda baasteadmisi, mida ma ei hakka praegu näitama, sellepärast, et me ju kõik ju teame me seda. Me kõik ju teame, aga see on hästi äge. Võtame, Bomb Bouncer on päris tuus minimäng. Siin neid aega ajalt avataks, mul on kaks lahti praegu. Aga eks mängu jooksul avaneb neid teisigi, seal oli näha neid kinniseid paneele küll ja veel. Palju seda mängu nüüdseks mänginud oled? Vähem kui ma oleks tahtnud, aga piisavalt, et oota, nüüd ma ei pannud tähele. Kas ma vajutasin õiget nuppu? Oi, vist ei taha, oota. Alustame uuesti. Näed, väga hea. Aga ma saan aru, siis sa pead hüppama kaugust, jah? See on nagu suusahüpe. Oi, võibolla Peel, võibolla ei olnud kõige parem suusahüpe. Aga vähemalt pommid põrgatavad. Pommid põrgatavad, jah. See tuletab meelde sellist mängu nagu Flatout. Jaa, täpselt, seal oli igasugused bowlingud. Oli võimalik enda autojuhti läbi noole seina paugutada ja mida iganes veel. Seal bowlingu teema oli päris... Bowling oli, jah. Ma mäletan, et mängisid väga palju tegelikult neid minimängid. Kas seal mingit muud mängu kõlts oli, või? Jaa, said ringrada sõita. Siin on meil korvpall ka veel.
lähme proovime seda. See mul nii väga hästi õnnestunud, see on väga spetsiifiline ka. Aga ehk tuleb midagi välja. Teades eelnevaid radu selle video jooksul, siis tõenäoliselt ei, aga... Aga see on okei. Okay. Aga see on okei, okay, jah. Me võime kõigile öelda, et see tegelikult oleb parem. Opp! Ma ei üdnud kinni. Proovime veel korra. Tahan selle korvi panna selle palli. Opp! Sa pead palli panema korvi, mitte ise ennast, või? Jah. Ma peaaegu oleks kätsanud selle. Nii, mine. Hopp! Hopp! Ja... Päris ilus. See oli päris hea. Mööda. Noh, üks on parem kui mitte midagi. Jah, seda kindlasti. Kolm korvi annaks juba hõbemedaali. Et on mille poole püüelda. Tundub päris raske tegelt. On küll, jah. See ei ole nalja asi. Aga vaatame... See ütles praegu, et Trials ei ole nalja asi. Trials ei ole nalja asi, see on jumala tõsine. See on jumala tõsine värk. Lähme vaatame, mis Asian Novice Class meile pakub. Beat Bronze Baby. Proovime siis siin ka Bronze Babyle pähe teha. No ma saan aru, et Bronx on nagu... Mõeldin, Bronx medalile, mitte tegelane nimega Bronze Baby. Ei, see on tegelane nimega Bronze Baby. Need on need nii-öelda kummitused. Ma ei olnud siin enne ka, jah. Ei ole täheldanud, jah. Siis ma lihtsalt Bronze Baby oli seal... Oja! Teeme kohe algusest uuesti. See on selline mäng, et pigem alustaks algusest, kui et eelmisest checkpunktist. Tavaliselt. Sa peadki kohe näppu seal all hoidma. Jah. Siin on see rattaga mängimine. Okei, saab juba või minna. Väga hea. Ärge tausta tähele panna. Pange mul jäi kõlari sisse ja... Klassikaline. Ja keegi räägib Messengeris. Fuck! Halvasti läheb. Oba! Üle! Vahet ei ole. Praegu on moment, kus üritame lõppujõudelist. Iga restart on sul 5 sekundit, jah? Jah. Nagu ta alati on teinud. Välja arvatud võibolla... Teistes mängudes. Blood Dragonis. Kuigi tegelikult seal oli ka punkti skoor oluline, et ju siis see andis seal ka juurde. Sest see, kui sul on loll lugu, ei tähenda seda, et sa võiks hästi sõita. Tasemed on tuusatu. Siin on tegelikult hästi palju variatsiooni. Aga tead, kui sa sellelt mängult võtaksid ära tuusat tasemed, siis ega su mängu jääks kõnem alles, jah. Sest see mehaanik on ju niivõrd lihtne. Kõik saavad sellest aru. Kalluta ennast ette või taha. Kõik. Ja vajuta ka asja. Võitsid ära, või? No jah. Bronze Baby on ju Bronxi poiss. Ega ta ei ole siin mingi Silver Baby. Okei, vabandust. Beach Bomb, teeme selle ka. Ma arvan, et siin on nagu, see on hea, et ei ole palju näidata. Konseptsioon on kohe lihtne. Siin on ikka mingi, mis mina proovisin, olid nagu mingid turnamenti asjad, kus sa siis langesid ära. Siin on ka need, siin on täpselt samamoodi siin kaardi peale, vaata need. Alustad nelja võistlejaga ja siis on järgmises voorus, mitte turniiris. Järgmises voorus on nagu kaks venda, ehk siis sina ja loodetavasti sina. Ja siis... Ei oota, võibolla on 8 kalb siis. Ühe sõnaga või siin on hea olemas ole. Siin on olemas. Selles ei tasu kahelda. Siin on juba nii-öelda boonus missioon ka, et ei tohi... Ei tohi üle 6 korra nagu untsu minna see sõit. Muidu on halvasti. Ja mul läks üks. Loodame, et sellega asi ka piirdub. Need maailmad asjad on ikka nii tuusad, no. Opa! Oi, ära nüüd kuku! Väga hea, ei kukkund. Tubli poiss. Siin ikka seda korralikku mängimist on küll. Ma ei taha isegi mõelda... Opa! See näeb nii tuus välja lihtsalt. Jah. Oi! See läks untsub. Kas sa... Ei läinud. Kurat, see on päris keeruline.
pead päris suure hooga peale lendama. Jah. Hop, hop, hop. Tuli ära. Väga hea. Väga hea. Siin need lõputaseme levelid, või nii-öelda, ma ei tea, mis hetkest see algab, nii-öelda karakterilevelist, aga need pidavad ikka väga keerulised olema. Mm-hmm. Plus siin mingi hetk räägitakse, et tuleb veits grindimist ka, et sa pead tagasi minema. Noh, ilmselgelt selliste soorituste puhul, nagu mul on praegu siin videos, siis obviously, et seal on mingi pronksmedal, selles küll ei piise, et kõrgemaid tasemeid avada, aga... Mm-hmm. Aga siin ikka vist oleneb ka sellest ratta kvaliteedist. No seda ka natuke. Mida su see ratta siis neile teha suudab? Kas sa näitad seda mingit elimineerimist ka või? Oota nüüd vaatame, mis meil siin peamenüüs räägitakse üldse. Kas mul on siit... Noh, siin on party mode, ma ei ole isegi avastanud. Siin on kohalik, väga hea. See on siis see, mida sa hakkasid koos mängida, aga kuna sa seda varem ei öelnud mulle, siis... Jaa, ma... Siis Siin on internetis trallatamine, seda me ka ei hakka proovima sellepärast, et me, see on tundmatu vesi. Pood on muidugi väga hästi, väga oluline, väga tähtsal kohal, siin on need tammetõrud. Mis mul üldse statistika näitab? Selge. Top 70%. Siin on mingi kogutavaid asju ka, ma isegi ei olnud teadlik. Ja näe, rada saab teha. Aha. Sihuke värk, mis juhtub oma play start point. Ja ma ei tea, pane siia näiteks lõpp. Mis sa vahepeal teed nüüd? Peaksite laskma teha nüüd midagi? Jeesus Kristus, oh! Ma saan panna... Eelnevatest mängudest asju. Kuule, see on väga, väga tuus. Jah, kui ma ainult teaks, kuidas see käib. Aga see ei olegi minu mõelest selliste asjade puhul oluline, sest sa võid kindel olla, et teised teevad, kuidas see käib. Jah, kindlasti. Siis saad ise mängida neid levelid. Nii, väga hea oleks siit välja minna. Aitäh. Pane test track. Test seda rada. Jah, testi seda. Testime seda rada, väga hea. Suurepärane. Väga hea rada on, ma ütleks selle peale. Tundub pist raskendatud olevat. Aga kui ma nagu... Ei. Oota, viimane katse. Ei, Sten. Ei. Heakene küll, lähe minema. Tegid võimatu vähem. Resume editing, jah. Ja nüüd exit, väga hea. See on Trials Rising. Siin saab tegelikult tandemit ka sõita, aga võibolla katsutame seda kunagi hiljem kuskil mujal. Mõnes teed teises elus. Ma arvan, et see lõpeks sama hästi nagu see praegune rajaloomine. Mm-hmm. Või noh, selle proovimine, testimine. Aga näeme järgmine video. Jah, ja samal ajal kui te ootate järgmist videot, mängige Trials Risingut sellepärast, et see on mingi 20€ maksimaalselt ja see on seda raha väärt. Ma julgen soovitada kindlasti. Meelelahutust tervele pere. Väga hea meelelahutus. Ciao. Ciao.